Hello, mipite ho, avelin kahin lemkit nauvin, tuni kho a jong hin, hiche kanunga von ho hi Mizo Sunday Tops numei a ahin, hiche ho hi ana vekhom kit u hitin, amasa video a jong chu kahin sei tan, ahivanga chu abang chu atahsan lou jong i um uvin, chujah jah chu iti, mi a ngen ham ti jong i um uvin. Tuni a jong hi, hiche ho jong hi abona mi a hi kit in, jing teng le thotdoh ding mama ahitan, amasa video ho a kana sei banga chu, hiche ho lah a hi idei u aum kha ahi jongle, ihin kisei thei jing u ahi ti chu, ihin kisei thei u kati chu, a design hi ihin kisei uva ahile, ikhui thei jing u ahin, chukit le, eiman customize ikibol nom uva, ahiloule size jong chu, eiman hiche chu, hijat size kadei e ti ihin kisei uva ahi jongle, abona chu, ikhui thei u ahi ti chu kahin sei ahin. Tun, hiche ho hi khat khat in na ve tau hite. Amasapen a dingin. Amasa. Hiche. Hiche ahi. Kel ho. A button ho jong hi, eiman idei dungjui uva chu iki choose thei u ahin, alim in thot uvin nati uva hijongle kahin thot thei u ahin, ahiloule video a nikhat kahin sem thei ahi jongle hin sem ing katin hiche ahin. Hiche ahin, aban, amasapen a ding kati chu kaladoh khel in, abana hi hiche ahin. Kasei bangin tops ho hi eima size ahi a, iki a ahile bou, a design ho hi hung soh jing thei ahin. Hiche hi, chulai a sese hi akil um ahin, aban le, abana jong, chua jong akil um ahin. Tuni hin, thil khat naga vetsah le veng, kana sei jing khotna kikhu, finishing khotna kichai toh, hiva kichai kati ji chu ahethem lou tahtah i um uvin, tua hi akikhetna chu kahin vetsah diu ahin, khotna kikhu, hiche hi ahi, ahile khotna kikhui ahin, hiche khotna kikhui hi jeh a khu chulai, ei khatna ho hi khatcha kihe talou chulai ho. Hiche jong hi, mu thei diu ham kihe, hiche jong hi ahin, aban le machine a kikhui khat toh kahin vetsah diu. Hiche ahin. Hiche ahin. Aban akikhetna chu. Hiche jong hi aban pa vang hi, khotna kikhui ahin. Hiche anung lang. Anung lang hin vetsah le ve. Hiche kho. Machine a akikhui, machine a akitat tho kati ji chu ahethem lou i um uvin. Chulai, hiche machine a ho khu, hiche anung hi kihe ahin, aban le angong jong hi, chulai, angong ho jong hi tia hi. Anung kihe ahin, hiche pa hi, khotna kikhat pa hi, anung jong, angong anung jong hiche kihe lou. Hitia hi, ahin, hiche akikhet dan hi ve leu hen. Akikhet dan hi ve leu hen chu kho ahin. Aban le anoi langa akikhetna jong hi. Hiche hitia kihe ahin. Chu kho. Chu kho akikhuina akihe in. Ka light u athim toh ka camera jong hi ahoi be poi. Hiche ahin. Hiche pa hi, hiche lai, anung lang ho jong hi. Hitia um ahin. Hiche ahin. Khotna kikhui pen hi, chilang, anoi langa jong hi, athah a, chulai hi kijop mat kitna, aning sese hi, hiva athah a kikhui ahin, hiche hi ahi ahile, hiche machine a pa hi ahile, direct nga hiche apona pat na direct nga ti kilhep ma kikhui jing ahin, khotna chu ahile, a curve, athah a kihap kitna, chulai achaina a pat na hi a curve kithah a khui kitna, hiche a machine a hin kile ta kitna, abana iron kibol a khotna kithah a khui kit ahin. Hiche chu ahin, akikhetna chu neokhat details uva kahin sei ahin. Hethem lou i um jiuvin, hiche hi, khotna khuina jong khu phat lutna lut ahin. Tijeh a hi aman tam jep ahi e. Bana chu. Chu jong hi kikeh le kihe ding ahin. Kikeh lou le chusa jong umlou. A chain kijun hi. Abana jong hi. Chu hi. Bana a vang. Chuang a design kihe tapon, a design ti um hin, ajo teng le kan keh thei uva ahile kan a diu ahi. Chu hi. Bana nam jema. Chu jong hi. Jong bol le. Da kibol. Kihe thei hi. Akihe jou poi cha hi, avom khat chia hi ajem um a, chulai a hi pears chia ti ahi. Chu jong abana khotkhui a kichai ahi. Kasei banga chun mantam sa hon khotkhui a kakhui u ahi tile hethem lou i um jiuvin. Eima ho deidei hin machine a nei tahpeh uvo ti jongle man lhom chet ma machine a jong tah thei. Chu hin, abana. Chu jong hi kikeh le kihe ding ahi a. Chu a design hi tia um ahi. Chu. Abana. Chu. Chu hi akhina, akhao um ahi. Akhao um. Bana. A color hi chu hi pum bright in, a bright in. Atah tah vang chu hilou ahi, chu sanga hi dup. Bana chu asan mama, asan ho chu pum dup min adup lha jing. Chu jong hi abana khotkhui a hile anung khe si lou. Chu jong. Chu jong hi, chulai a kilpa hi, eima deidei ahin. Adang i kihap nom uva hijongle hap thei u. Aba, hiche jong vang chu kihe thei tapon chu hi, tia hi, ahung lui, i lui ga hile design hung um. Noi lang kho pal ahin. Chulai a, lace. Ti koi le vang chu ponsi kikhai te pula. Ahung sal ting le. Te ho ahung sal a hile bo design ho. Bana chu. Chu jong hi kihe thei, kihe thei hi. Hiche lai a design ho hi, mi design, midang a design jong hung jao ding ahin ajeh chu customer hon amahon lim ahin thot uva hiche cha nei khuipeh uvo tile amaho sei dungjuia chu kikhui ahin keihon design kapodoh mong mong u. Chu ahipoi. Chu hi nam kona ahin chu. Keihon design kapodoh u jong chu ajaovin hiche lah a hi customer hon nanghon design neibolpeh uvo atia ahile chun jong ama dei idea chu kilah a kibolpeh thei ahin. Ahivanga hiche lai a um ho hi midang a jong ajaove ti chu kahin sei ahin. Abang bang in gel leu hen amaho design hin podoh bon hilouva jong iti mai thei u ahin. Customer hon alim ahin kithot ji uva. Chudungjuia chu kikhui ji ahin. Chu jong hi a size Kitoh hen lang kia la kihe thei ding ahin. Size kitoh pi ti jong um lou. Bana chu, hiche vang hi keihon design kapoh u ahi. Chulai a kimu kiham ho. Eiho nam, eihon, iti sei ding ham. Eiho tradition na hi, hichung, hiche pa dan a kho kabol u ahin, hiche khisan bazar a kijoh ho kho ahin, khichung tahtah vang chu ahipon, hiche dan diu a kho. Chulai hi kahap u. Pasal, amasa kahin vetsah chu, pasal jem ahin, hiche numei jem pa ahin, aban le, adil. Chu adil toh apon ve jo. Kasei banga chu, chulai a adil, adil a kimu kakoi u hi, eiho nam, eiho tradition na tua ipi ti khichung kho. Hiche dan a kho kabol a. Chulai a hitia hung soh pa jong hi. Chu hi asongkhol chu. Hiche ahin tua hi. Chulai lah a hi. Oh, sorry. Hiche lai lah a hi ka ah thei u aum ahile, kan ah diu ahi. Satan ngam dan mel hoi jui na tam tha tho Kuki chanu nen na hoi pen e. Satam la a so mai na nui heaven mitin lunglhai mitin kipa na mel na pui salai a na sat pun. Ta le nge na nam jem na choi sa nge na chon chon na khan chon. Vet jui thei na hi Thadou Kuki chanu. Kithangatpi na um na jat na nam de na choi sa nge na khosung na veng sung chai. Ka mu ni apat ka ngol pe jing nu. Ka mu kha poi nang bang mel hoi ding. Lungdon lunggim genthei na. Sit le ya hung tom jing jong le. Na mel ka mu ji ting. Ka mil tai lunggim genthei na ho. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Satan nam dang mel hoi jui na tam Thadou Kuki chanu nen na hoi pen e. Satam la a so mai na nui heaven mitin lunglhai mitin kipa na mel na pui salai a na sat pun. Ta le nge na nam jem na choi sa nge na chon chon na khan chon. Vet jui thei na hi Thadou Kuki chanu.